Stone Quarry along arnivang arlong kiphur ajok sai kachotiki arat atum kamatha kesung. Kuli arong along ingdeng pho Lokhimon aron ameipi mesen pen kapachun. Rasinja aklam along Karbi aron atang aseke kipi lapen kachepate mesen pen kapajun. Prime Time abirta kelang bangphu bangphi don aphan setame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Neli men Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Nomati constituency angkang, jasemet inglong arlo kedo Donghap Stone Quarry mate land mining ahavar along arnivang arlong kiphur kangtontedet ajok, adung arai kedo sai kachotiki arat atum kamatha kesung lapen inglong ajo longle kangraiji angring seta thetan anpinlo. Karbi Anglong District angbong pen arlong kemenei mate stone quarry adang kethenei angbong pen Donghap inglong arlo kedo stone quarry setame isilo. Labangso ahavar ke land mining area permit atengsi inglong ajo bomb blasting pen chenglok arlong kiphur setame penang an adang inglong arlo phurpon bomlo. Kedamtang ningkan kep aphrang pen bangso Donghap inglong arlo ajo isi hini stone quarry ingpuponlo. Setame non abangke inglong ajo stone quarry amen pen thengpi thengphrang do-an, jasemet lirsengsang ahavar do-an ta kevirji angring thetan anpinlo. Thengpi thengphrang lirsengsang anglong aphi-ong kevir-ong pen ajok environment aphan kanahok thedung anpinlo. Bangso ajok global warming pen chenglok tomon kahingno aphan phere meme anpinlo. Mikir Hills District Forest Act 1957 Forest Area 42% pen nonke aphi-ong kevirji angring thetan anpinlo. Lasonsi bangso arlong kiphur bom pen ajok penang an adak mo tomon arve kethe pen longle kangraiji setame angring thetan anpinlo. Lokso arong pen Donghap, Thedong, Therebasa an PMGSY atovar selampon setame labangso stones quarry kedokok ajoine pen penang an ke-iksip atovar ta kahenosi thekpon longlo. Athema arnivangsi dumper truck arlong keroi kachelat ajoine tovar anta kahenosi thekpon longlo. Lasi bangso aphuthak klardak pen kachiniji aphan Den Arong apherangke Bikrom Teron along pen le arjupon lonang. Kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen ladak, dak abangke Donghap, 1 nong Donghap lapen 2 nong Donghap pusi chethangponlo. Ladak abangke jasemet Nomati constituency havarlo. Ladak labangso inglong arlo ahavar aphrang ke lirsengsang inglong saidelo. Thengpi thengphrang ta dopik chek pen chenglok. Penang an setame non abangke penang an aningkan pen ladak Karbi Anglong nihang nijang pen ke ladak quarry, stone quarry angbong pen ke arlong quarry angbong ke ladak ta kethenei adimlo. Lapen labangso quarry dokok ajoinesi non abangke lalo inglong, penang an inglong setame arlong, inglong arlong do-an ave-an setame non abangke la four lane atum aphan pibomlo, company atum aphan pibomlo, nonke blasting ta blasting bomlo, along pen along pen ke. Penang an inglong abangke dak abangke nonke stone quarry si nangmanlo. Pusar pisar atum kipu ason son akasi nangmanlo. Mo arnisi ke monit atum arlong setame kor nangji pu lason sarlam si ason si nangmanlo. Dak abangke la Lokso arong pen chenglok anut adon tin ta quarry dolo. Lapen laso quarry pensi non abangke dak adon Karbi arat atum abangke rengbom asonsi nangmanlo. Sitame lalo climate change aphan global warming pini alam abang mathadamlo pulote nonke pirthe nang-ong-ombomlo, thengpi thengphrang nangkombomlo, arve nangkombomlo. Athema inglong ta hirokbomlo, thengpi thengphrang ta chorbomlo, arnivangsi arlong ta enbomlo, laso ajoinesi pirthe athak setame along pen along mai global warming phere memelo. Setame ladak ahavar setame lalo non abangke SOPD pen chukedamtang MLA election tangdet aphi Joram Engleng si tovar abang SMR pilo, ladak, dak Lokso arong pen up to Thedong PS an tovar selam pilo. Setame labangso tovar setame non abangke arlong hirukbomlo, arlong hirukbomlo, adhoc abangke tovar ta nanghenobomlo. Mo arnisi ke jongsi ladak protection dun pameme, quarry atum ta laso la engineer atum kethan ateng pen jongsi hutponpe, klemponpe, safety measurement mokha chelangponpe pulote mo arnisi setame mo labangso inglong ta nanglemdet tahai. Inglemlo pulote tovar ta avedet tahai. Mo ke pijo pijo pen Lokso arong ahidi ta, athema ladak ke laso ala aroi non nangpaklangponpo, laso aroi ke Laso aroi ke non ke inghan ke-er si dambomlo, laso inghan ke-er aroi si nangmandetlo, so inghan ke-er aroi kedam ajoine si non abangke Lokso arong ahidi, penang an ahidi ajo sitame non abangke sok ta enolo, ajat asai te si chuti kinolo, athema inghan ke-er saidelo, inghan ke-er si non abangke sangti ke-er inghan ke-er si libung asonlo. Arnivang inglong arlok kiphutbom ajoine Donghap pen Lokso arong an kilibom langroiso sitame non ke inghan ke-er si libung asonsi nangman ronglo. Bangso ajok penang an Lokso arong ahidi ajo sitame inghan ke-er kilibung ajoine sai kachotiki hidi alongle kevirji angring thetan anpinlo. Den Arong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Kedamtang Jangmi niphai 12 pen 14 arni, nithom apharman Kuli arong pathu aklam along kapaman pon bangso ingdeng pho Lokhimon aron ameipi along Lokhimon hini Dovan Longri Amei pen chepatirpi ponsi mesen pen pajut pon. Labangso rat ameipi kapaman pon along ke-ongdung Lokhimon aphan kekroi arat atum ke-ongdung atum chetongdun rinti. Mei along manpeng alohi atum pen lamthe kejai pon ke Lokhimon aron along kuru ekethan alam ateng pen keklem kedam, kedo kethak lapen kecho kachepangthir-et nangji alamthe aphuthak chethan chimun padopon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen Lokhimon Sangha meiphu Boloram Phangcho, Phapangjang alohi Lokhimon Sangha dunmeiphu Dhansing Terang lapen Manish Singnar, saiphu kongchunbang Biren Timung, Dovan Lokhimon Sangha klembangphu bangphi lapen Dovan Longri Amei tin keja lapen kethe keding atum chetongdun. Nanglitum Karbi Anglong Live aphan. Nelitum hini Dovan Longri Amei pen rat ameipi kebi nangkok lake nelitum akurusar nangkethan kosonsi Lokhimon aron along kedo kethak lapen kecho kejun keklem kedam nangjima, lahai aron atang isivet ke, aron atang kepachingri petji aphansi nelitum hini Dovan Longri Amei pen sita kabor-i ponsi pini nelitum tarik 12 pen chenglok pini tarik 14 an rat ameipi pedo ponlo. Kopi ason mung nanglitum la chethan pon-iklo ta? Nelitum ladak kecho kejun, kedo kedam, lapen choklem chodam, lapen kedo kethak haihui aputhaksi nelitum chethan pon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Karbi akhei angbong ke-ongdung ove kimi atum methang aron atang kacharli kavedet pen ajok methang aron atang abangke nangvirbomlo. Lasi Karbi ajutang jubat nimrokom kechoklim pen ove kimi atum aphan kethan kemun ponji aphan Dongmukak Rasinja Aklam along Adam Asar aron ningpi ningso kachingki lapen mosera kehira seke lapen kachepate nini apharman paman pon. KCS Tekelangjun Havar Amei atum chepatirpi ponsi Dongmukak Rasinja Aklam along kedamtang Jangmipo niphai 13 pen 14 nini apharman Adam Asar aron ningpi ningso kachingki lapen mosera kehir seke kepi lapen kachepate ajaimek paman pon. KCS Tekelangjun Havar Amei ameiphu Biren Singh Teron, kongchunbang Dhon Rongpi atum pen danglok klembangphu bangphi atum pen cherap chetosi bangso asai dengponlo. Bangso aseke lapen kachepate kebi pon nangkok alamthe kapachini pon atheke Karbi atum ajutang along kacherap het Adam Asar ahut kachihudi ningpi ningso kachingki lapen mosera kehir ta kethek akenangsot pu matha ponsi ove kimi atum aphan kapacharliji aphansi tovar thoponlo pusi KCS Tekelangjun Havar Amei ameiphu Biren Singh Teron nangpachinidun. Ei Havar Amei, mane la Tekelangjun Havar Amei aphan chinidunlo, ove kimi atum aphan nelitum Tekelangjun Zonal Committee Secretary President pen chenglok, chunbang atum pen chenglok, member atum do-an pen laso kachingvai pon kepado abangke lahenlo. Ove kimi atum aphan kangthur ponji, laso kangthur ponji si kachesiklo. Laso kachesik along pen ko-an ma nelitum kemang, ko-an ma kevangji alangtum vang un-edetlo, si nangkevang anta alanglitum theklo, charlilo, pen ningthelo, lapen nong-e ta latum longpon pusi ningthelo. Kardom. KCS Tekelangjun Havar Amei along pangrumpet 22 aterang do. Bangso angbong pen 12 aterang atum bangso seke kachepi lapen kachepate along chetongdunlo. Laso angbong pensi kachepahaidun atum aphan nong-e pi pajirponlo. Tarik 13 Jangmipo chiklo nelitum dak seke kepi mate training kepi. Seke kepi mane nelitum kethan kechimum kechok kechokche ason an nelitum Tekelangjun Zonal Committee angkang angbong kedo-an a-unit atum aphan kechengsi kethanpon abangke lahenlo, seke kepipon ke nengpi nengso kachingki. Lapen adunthu abang nelitum kepidunthu abangke lake masra kehir. Masra kehir abangke lahenlo. Komaime atum abangke tasam pen nangkeplang atum ta do. Pen komaime atum abangke plaguk ati pen nangkeman atum ta do. Labangso adunthu abangke thom. Kachepate mate seke kepipon abangke lahenlo. Je adam asar chihut kachiput along piso kehang aharbong pen chenglok, kepatini pen chenglok, ajoine pha pen chenglok, kepangri lapen hape suriso chethonpin an laso aharbong ahorthe kachihut kachiput mane kachihutdi kachipusi laso aseke kepiponlo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Ingthirjir pen kedo kethak penta methang e-ok epran aphan akeme do. Lapen kelang alon setame do. Bangso aphuthak KSA Dillai aropi atum pen chepatirpi ponsi pini adap porphai throksi malom pen Dillai ahithi pen Dillai gate adak tovar soding kapangthir asai dengpon. Labangso kapangthir asai kedengpon along Dillai Head Branch KSA maiphu Bikrom Kro, chunbang Waisong Terang, Bokajan Regional Committee chunbang Nobin Rongpi lapen KSA klembang atum cherap chetudun. Bangso ahut KSA maiphu Bikrom Kro kaningjepon ateng ke Dillai ahithi malom plastic achet pen danglok ason ason keter ker theklongsi KSA pen sai denglo. Lapen kedamtang aningkan malom penta nangklembom vangbomlo. Dillai Bazar Committee pen hithi ajo malom ansi klemchot. Lasi alangtum pen kachiningri keklem kepangdang ponji aphan lapen hithi kulat angkang along kapangthirjir pen kapadoji aphan lapen kapangthir ahut aketer kevar adim mate dustbin ke-en ponji aphansi KSA pen chiningri pon. Neli chiningri, nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen chiningri lalo, pen kevangji arni jongsi ilitum ahavar ingthirjir pen pedunji pulotangte aketer aker kevar aphan la dustbin abang kenangsot apotsi prapjin pen alanglitum labangso aphuthak mathaponpo pusi neli ningthepon. Dillai ahavar pangthirjir nangji pulote inut banghini keklem ponchot abangke un-e. Lasi angtan pen kevang lapen ladak kedo atum setame chepangthirjirji aphan ke anuttin along ta arpu dolo. Lapen aketer ason varjamje ra kevar nangji adim along kevardamvetji aphansi KSA pen rat aphan kachiningri padopon. La bazar committee atum abang klemkle pu kali, klem keklem le he. Setame la bazar Friday market la hithi along ansi alanglitum pangthir aphan akejoi dochot. Mane la dukan malom mate la tovar malom la kepangthir abang asai abang dengde lapen alanglitum klem pusitame la bazar malom kaketer apot abangke ako tovar arai si vanthulap alanglitum hedi. Amatsi la halahai aketer setame non abang nelitum abang pangrum-et si me kailaplo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.